Hasing ma chao. Rio, naikhe nini kajol phuljak. Ba. Kajol phuljak kheno bini mokol. Nuksu. Real o. Nam phungjak. Phung kaham jotono, breakfast khaigena ang cornflakes tei oro badam kisa rijak tei bo pomegranate rijak. Mayo khuyo phung ai khe kheno tabuk chawi nai mamui songnai. Taran, iko nahadi ani janla gana o goyam thai tongkha. Oi, ang se romjak hai himale. O muikhun kotor kotor no rwgwi, sapikgwi beson bai kwtak bora khai tong. Yango bo hwnkha khe sunglass thubui, rubber ni liquid wngkowui nai, sheet swnamwi tongo. Sunglass thubmani reason hwnkha khe satung bai o je kuphuro naisika hwnkha khe mokol jingma rio tei mokol yokjago, aboni bagwi sunglass ang no thubdi hinwi saka, hwnkhe bo tabuk daily no sunglass thubui omtwi khe khaita. Hwnkhe kebo kebo omtwi khe mokol, wngkha sunglass thubyaui khaikha hwnkhe please sunglass thubui no khlaibai di norok bo. Samtai se saibai langliyo, o waisa ayang Jompuijala o beraimani. Samtai ta phano saibai aswk khe kwbangma kha, khe rai se simna muchung sio morde. Ang tabuk juice khaina naio, pomegranate bai watermelon, hinkhe oro lemon juice bo rijak kisa, hinkhe tei ginger rijak tei som kisa rijak, chini to rwna nangya, tamo hwnmale obo bo, boni jise kwtwi hinkhe ang chini rok chajakya, chini chamani habo hamya aboni bagwi, hinkhe ang tabuk oro twi rinai, tei kisa rinai, ang omono grind khaisinai ta. Glass o lukhlai gana. Wow. Omo khe ani bwsaini bagwi narak sinai. Bo rubber scrap thumna thango. Ayang phaikhe lengjak gana hwnkhe mo nungwi thanda khe tongthung. Nungwi naigrana satung tung tong bwla tini simi khe satung tung suka. Juice bar ni hai wng suka. Ang bo swnamwi phalmano juice rok. Hasing ma chao. O hasing hwnkhe aswk wngkha o grinder o. Nwng ni chwpsa di. Rubber bwsli kwlai suko. Satungo hwnkhe kwlai o. O watwi rok phai phuru khe kaisa phano kwlai ya. Thanda thanda cool cool. Rubber bwsli aswk kwlai tongkha. Nuko aswk kwlai tongkha suna de. Tini khe ang mui kwbangma songkha, eko omo khe khaklo bai kakumuk tei chatang songkha, chatang chaya balokha hinwi nai. Hwnkhe tangwi ang aswk mui kwbangma song abo norokno sawani. Hinkhe aboni pore khe eko chicken no, tok bahan no wngkha bai, chakumra bai, chini oroni chakumra thaimani amo bai songkha. Hinkhe tangwi songkha hwnkhe eko oro bai songno clean khai rimani, jabra hok rimani, hinkhe bongno diboro mai cha rinai ta. Hinkhe aboni bai eko yang uklogo bwswk clean khai khe naidi. Bwskango bo khainai, omo khe uklokni. 3ta bajina nai tongkha. Tini ang rest khaiya kho. Songmang, songmang, songmang. Sapung wngkha. Tabuk kisa rest khaigena. Satung tungmani miya horo marang sukuk. Ang sida haino aswk khe tungphlak, aswk khe tungphlak, current bo thangwi rwkha, hwnkhe sida haino hama bo phaiya wngo. Tungphlao sida haino. Hoi, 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 swngma tong sio sida. Obo hwnkhe waisino floor o rokoi patapsa mwktwi lai langkha. Hai sui maya. Ang khai sida thung phlamani. Tabuk kisa rest khaigwna, sarik wnggra thung. Sarik wngkha khai, taisa ang nukjaknai ta. Plan sara ongkholai phaimani. Rio. Kulutu. Phaidi, phaidi, phaidi. Hai, hai. Ha, Kulutu no suwa. Bwrwi si bwle ba. Rio, naigwna nini kajol phuljak. Ba. Kajol phuljak no bini mokol. Pura kajol phuljak hai. Are, nwng ayang biyang naisik. Ayang naisik. Ang naisik di ko. Bapre, soft. Bini bwkhwnai soft ni, bini tep soft. Kulutu ni, Kulutu ni. Omo de? Kulutu. Bini bwsa omo khai. Kulutu, omo. Miyo. Omo asam de tong si. Tongo, noija tongo, chini nogi, nogo. Ima, ima, ima ang hai si beli. Ni kang tikit peta. Tang khaja bini omo kolo. Bini mukti phaio. Kha. Bu bini bo haino bole na. Kolo ni kita uting sa ha sabta. Mio da komo? Bini mung Mio. Mio. Rio, Rio ni bwsa Mio ta. Na Rio, Rio hinla, "Hello, welcome back to my channel," hinwi. "Hello guys," hindi. Kokborok bai vlog khaikhe mar nai lo borok bai. Rio yang naisik gadi do. Nini kajol phuljak pa, naturally kajol phuljak nwng. Yo. Handsome no nwng le. Omo khe bini bwsang kha ta na. Bo, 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 sa le bini ko. Da, sade. Yo, bau. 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 Oh. Tamio. Oh. Tamio. Oh. Tamio. Mana bo? Bo tamo. Tamo bau khai. Ni bau. Ni bau. Oh. Kok bujiman. Ni bau. Oh. Kok bujima se. Kwrwng ya. Kok bujimani. Ni bau, kisa bau. Nwng damsuk serious ah. Chup, chup. Rio. Kutu, amor bunai, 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 dikit, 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 ini, ini, ini. Oh, protect. Oh, protect khayo. Hey, tang hujak tong sa Rio na. Hey, tang hujak tong. Content di content. Kok sai phunuk di. Rio. Aro se mukhang khui tongo bo. Mio. Khimano lachi. Nok bising phai khiri phai ma lachi ne. Nok bising phai ja khiri. A khi, khi phunuk riki sa khamle. Hello, Indian species real omo se. Omo. Amo rokha color wala rokha jodi omo. Cross mang se. Tipra soi sarga phalira jurong cross. Haino wansa thoki thoki phalwi tongo ro. Bong na ang video nukmani tini se nuksu. Real o. Nam phungjak. Bo cut kari nai bo omo. Pritom sen nangni birthday phaikhe ba? Ha? Sala, "Hello guys, ani birthday tini," hinai. No, ani si sini sung de. Tang kok sese Rio na, bo asing phunu tongo. Khali phali. Hey, nwng bo nukjak si de. Da saga. Tam sana tong sare. An para phai bumdi ma tongkha. Iyo de, rubber rang ni buphang ma. Chin, chin na rang buphang kre. Rubber bo, asa de rang buphang kai ang ka gin. Nin ro rang rok se phopjak tong na. Chini ang khe tam sasina. Wei buphang dang bai chai tong. Engka yang chak sidi nama edit khai tong lak chang. On camera i ko, ama back camera se. Om se ko YouTube ni. Sana kere ang rang bejem no khongna si YouTube ni. Nuk thang pa khai ni phai malaya phai. Phone simi kok sawi malaya. Phone bai juda bole. Chwng tini puila malai laio. Chwng tini no first malai laio. Aswk din pore YouTube twi sinilai. Na YouTube simi ta TikTok. TikTok, TikTok tong kha bro. TikTok se kwmai thangkha ta. TikTok se kwmai thangkha. Abo kulu tong, kulu to, kulu to. Kulu to tongo. Kulu to. Nira. Khorang maya khna. Naithok naidi. Omo kha rang bese. Wngkha. Vlog khai bo. Mokhan group tongo, faltu group. Amo buino rima kok ya. Guys, omo rang puna khaya ko. Muya hota. Tata. Tata. Phainai, phainai. Akita no tei phaidi. Akita no tei phaidi da. Akita da. Tata Rio, handsome. Borok bakhlai glang na le? Borok scooty pon bakhlai hangka. Okay, thang do. Bye. So, sarik wngkha, hwnkhe bai songbo yango clean khaibaikha uklogo ta. Naidi bwswk bolong tongmani, uff, taklai aswk thampui rok phaiglakha, chibuk bo phaiglakha, tabuk se aram nangsio. Hwnkhe khwna hwnkhe bwskango. Phung kaham, tini khe ang mui songjaokha bai songni bagwi, khaklu bai a bokhorok, hinkhe omo khe muikhun gudok, hinkhe omo khe muikhun chok bai alu baja, hinkhe omo khe dal, hinkhe omo diboro chalai onai. Lengsukha tak se kam baio. 10ta bajikha, 10ta. Mai se chajaya kho. Lengmani chukio se patap kwlaima tongphaisu. Mui pot bwrwi songkha. Miya bo amswk nungkhana, tini bo amswk. Hwnkhe tini ni sapung horop jai mankha bo, miya bo haino horop rw tei song nangliya. Hwnkhe tao kisa rest khainai, mai ma chasinai. Pura lengkha. Tini borok wngkok, tini o bai song ta borok bwskangni wngkok hok bainai ta jabra. Hinkhe paikha salnwi nangkha omono sapung. Bongno diboro mai charinani. Miya bo charikha, tini tei waisa. Hwnkhe tini ang ayang ko thana tongma si Jompui o baba bai. Hwnkhe tini thang maliya khwna naigwna. Thana muchung sukha Jompui o kisa waiklai phano berai phaiano hinwi tongmani ta. Toilet bisingo bai khoroksa chibuk nukphu. Hwnkhe abono naituk tonglaio, amse mwswk maliya biyang jang kharwi thangkha. Kirimani ang to chibuk hwnkhe ma khe kirio, o ayang bolongo se thangkhana bo, yang jabra rok kwrwi khe hwnkhe tongna jaga kwrwi jakhana ta. Hwnkhe abono bobo toilet bising rogo haptwi hinkhe na twi tungjakmani. Tophano oko borok phaikha hwnkhe bobo kharo kirijagwi. Tophano akhai kiri tongkha. Hwnkhe tinini vlog oro paisinai, belai no lok khwna hai ma tongjago ang, khakhlaio norok hai phano naithokjagani hinwi nai, hwnkhe belai no, tamo hinai tongthok sukha aswk clean khaijakni bagwi, hwnkhe bwskangni khe to phunukjakliya, next time o bwskangni rok phunukgani ta, hwnkhe aswkno ang haino hai teisa kiphil phainai kwtal vlog tubuwi. Tini jora tei aswkno jotono hambai nai tongbaimani bagwi. Haikheno nai tongdi, haikheno logi ri tongbaidi. Hwnkhe tata.